Hamren rong sopia long ali ralon pen ingdeng trok ke braner kep CEM ke mancheng kalitang khorsing terang aphan ka chiki modun. Monit kitia huchot si Karbi Anglong Autonomous Council atum development wan chot puma pusi KSAMI pu Samson terona hin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan karju. Pedang ke aphan terrorist puki pu IEM kangbura kiling aphan arpu pen pasun vek nangji pusi rat pen ke hangpon. Amar Jiwan adawai kinangji atum aphan isi Birta kemi. Bangso dawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji. Lapenan parta nang lina hok damde hem tot lun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jiwan. Nilimen ke Robert Dengti nili ke do dak long re terang rong West Karbi Anglong lo. La nili ke so sambang ke thyroid ta do lo ke high pressure ta do. Angke diabetes adulo, angke rola kenilo kala lama forlu cara. Parke la evam keso, baik kengku keso, jo. Laipen masa doai pen mi ide. Plus kini la liver pangta ni eropok ni di la cuci aku ke kini an kecu bang kongo. Manon bang anisi batai thoman ta an cu sudah. Amat ini Frank pen non bangke ala eopran posta asap lengce sonsi je lo. Klardak pen kachini je aphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerke palong humri ignon. Kardom KAL Adap Abirta ton pen arjik tha. Nijang Karbi Anglong Hamren rong sopi Karbi Anglong Autonomous Council branch secretariat asai hemathing along Karbi Anglong District Council along Chief Executive Members mati CEM Kalitang khorsing terang aphan ingdeng trok ke braner kep kachiki momai padopon. Karbi Anglong Autonomous Council hula sohot Karbi Anglong District Council Pharukresir kebra phokebra isianingkan Mikir Hills pupen puthot Karbi Anglong Autonomous District Council Chepalongsi Pharukresir kebra phokebra hini aningkan pen Kichengsi Karbi Anglong District Council along Kalitang khorsing terangsi Chief Executive Members mati CEM anghoy khiponlo. Alang lipena joksi hawar hapat kapaching thora saya mudo anta claim chepaduksi rengdok rengipen dolonglo. Kalitang khorsing terang aphan somindar pirthe dotik radet kachini verji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen kepatir pipon Kalitang CEM khorsing terang aphan kachikimo aningkan setami padoponlo. Lasonsi piningle thota ke damtang phaikuni ni phaing koroner kepani ada por phai sirkep malompen alangli kumli na kengri along damsi milur ke kai mirale ke pa ila pen mithek ami ke kai pensi archopon labang nang le tum misen lo ke damtang anda mini litah bhek pen khorsing terang le punoi Samson sing ti le punoi labang so katalon kai da don bok pen amit batai tin mane apong tin mai long na mele tum ka chitong luhi sarpo dum kai ta ningje je kopia posi munit ka chitu kom hek lo lasi labang nili kecuniri kangtung ma le tuma CM sar Dr. Turam nohang phan nili tamek dampo cuniri pon pon lapen dak prai official atuma bangke holiday tin kok po lang le tum la hem chidam rongoti sidame Karbi Anglong Autonomous Council pen kapathik pon bangke alang le tum phan hem chidam mo pa bangkali pothe khorsing terang ke chengsia CM lo alang li phan kitiar ni le punoi ma alang mahanga thek chuga ni le punoi le tum dak staff pendang lok EMCM atuman name je alang le tum phan anso se kar jong ningreng me mate le tum phan ahir jumik chuhang dun rapen nak ko bangsi notice bangke ke pi holiday bangke pi setame prai officer atom bangke ang tonamat kalis ajak atom bangke holiday chetin kokpo alang le tum methang ke do bhachi chingoti la so pathang ni tum CM sarpan ni le chuning po ke bangji aphong bangke anso se ang ton officer atuman dame cooperation mane alon bilon chipi pen rengdok reng ni anso se alon piponi phadini li la so phi akhai tin la pen adhorom tin benta minute ke thoma por pen Karbi honghari adhorom kirimatum pen kahoron Hindu Gita Pat kangchap Christian adhorom pen Bible kangchap pen si arnam adom ponlo radamai pikang nialong Karbi Anglong Autonomous Council MEC Hetsing rong pharpen mai chepahim phupon along Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Secretary Sona Terang pen mai ke pha anparta aluhi ke pachinia jai mek pachun pon aluhi sarpo man pen lakhaing koi baithalangso STLAC MLA Rupsing Teron kachetong donalong Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso baithalangso Municipal Board Chairman Chandra Singh Ronghang
HMB Vice Chairman Lahore Kro Ward Commissioner Do An Pen Kedanglok Ong Dung Man Ping Kedo Tum Chitong Dun Si Ingsam Jin Pen Karbi Anglong District Council along CEM ke Manching Bangpu Karlitang Khorsing Tirang Aphan Chiki Modun Tingkat kata tu modal itu tu. Adun tu pakai kalau sohot bordol komison sohot ala tu macam itu pun tapi long ta along di long lock ada stick tu kali pakai six sidul ni metang katuhahon ni metang kijapon ada kong kata nanti aku itu akan betulan mereka ni kelo je lato six sidul ada dorde padahal India konstitusi lo mata hempret asam long tak Filipin kita hempret bang tak tiu betul master artikel tu putih putih tata non itu hangbok Hamren Pen Daniel Linghi Karbiang Long Live Kedam tang phai kuni ni phai ko raner ke barni Karbilo Charlia Song mate KSA amaipu Samson Teron Pen Japonsi Jaluk Langteng mate Karlitang Bidya Singh Lekthe ahemalong an humri damsi Karlitang Bidya Singh Lekthe ke pamote kang ahema sor pen danglok apia pola pen akorte injira tumaphan aning ke pathete kang Karlitang Bidya Singh Lekthe aphan kopi koson penone tomon langno ke japena jok alangli pang thek the atum ot langno ri deng pen apran dam nang juilo Bangso kisung ke phopen ajok alangli ahema sor lapen adona rapatum ningduk ningla mekri meklang pensi dopronglo lapusona porahut ningduk mekri meklang pen ke doprong hemtu na tumalong an KSA Central Committee mai phu Samson Teron humri damsi alangli hema sor lapen adona rapatum pen chingki jethan ponsi ningpa thedam Karlitang Bidya Singh Lekthe apran ke dam nang aputha KSA Central Committee mai phu Samson Teron pen kaning je ponke ahok pe rabangke aduya hoy alam pen le ke charvo kali halapu thengpi kang ho tuma phan ki ne pi check pen ajok puthot nang kaching thum ke wang pak arada tum pen kachiteng kheng pen ajok si alangli apran ke dam nang pusi than pon lasi government atum pen thengpi kang ho bang pho tuma phan kang sai padu pami nangji la pen thengpi kang ho tuma joini si piniani lapuson ke charvo nanglo lasi ritali pami pen si ke chok che tuma phan ing sai nangji pusi Maipu Samson Teron pen ningje pon long ara pan ki pinai ke nanglitum si pipon po pusini tum pen lucharlia song hin pen chuning rilo asi kijut sia bangke nili batai pulo labangso government atum angbong state government of Assam la pen Meghalaya tum angbong halatum pen nangkipu kalili kalang lang alama putha kapot Karbi Anglong la pen la government of Assam atum sitame ajaha kalam ke hala tuma phan sitame ahok hi laman ke voidun nahi athe la longli ke aninghang tik la punang jong tabre hala ke nelong lelu pu bangi chok chidaji apose alang le tumpen sitame la so putha kapot la mukru ni tuma long le ta ho la ani tuma long le ta ho pulhaya putha kapot ke alang le tumpen sitame la ke border ke 1951 ateng ki sil tang ateng si do thip nangji punale tumpen same ningje dun thip po puning thelo la sini tum Karbilo Charlia song hin pen puthot Bidya Singh Lekthe akar jong an so se chomrong me pacharab dun nangpu Kidam tang surihini ra isia ningka setame nogong hawara long loke charli dun anim supi Karlitang sumila ronghang pi aphan apran armudde rapi school ahem kimponlo kimrang ponlo mesenlo non setame Karlitang Bidya Singh Lekthe apran dam juilo towar pipon bu pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM ronghang asang hopen lamchak chipi ponlo setame monit kithia hut Chotong Karbi Anglong Autonomous Council atum kaching thorasai claim pon chotpo mapusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan KSA mai phu Samson Teron pen karjo lamthei padopong batai asong sinon thek damlong Karbi Anglong long bangke ke damtang 2021 aningkan tamil tum thek long lo itum kaching hon angjir sumila rong hang pita roha long lokacharlia men ke do dam pen lang phanta pathi lo halso pathi lot pen dak bangke Assam sarkar atum pen Karbi Anglong Autonomous Council tum pen ke aku declared holilo sumila rohang pia men pen dake school kimpo pu mesen kahinu polam pu hala bangke maduta la sonjipu mathathe dan mahala sura bangke pinilo aposi hala first ka declare bangke mesen lo seta non ta thota pulelo piningta ko towar selam ni punili towar selam ri pupe seta munit ki thia batai tin to nang tum development ki wan nang tum peklang poma mane thilo pulotang te towar wan po mane thilo pulote ki junalang nang ron po mane thithulo pulotang te nang tum school nang kim po ko mane thithulo pulotang te nang tum akoda ka
university nang kim poma lase government atum kithi tang mane kithi a join ne pela so development ba ke one ver nang ni Wothat lang sopen protap kathar Karbing Long live Radapan kipang rinang jabang phulapen team Karbing Long along EM arpu kedeng vekabang phu EM kangbura kiling pherangke lamthe kopilo kachini ka vedera jok media phan ok chumprana songmati terrorist pusi akoi piponlo kidamtang pherangke rani kethe arni katalondon jia phan Press Council of India mati PCI pen kepang dak pen kepanongar ni aphan East Lapen West Karbing Long angkang pi pen sedami cisik cedang donsi atokano pherangke klembang phudoan kachetong pe jia phan che parailo Labangso kachisik unahut phai kunia chikloni phai kre phorni lakha krehini phuloni MEC constituency pen Karbing Long Autonomous Council along Town and Country Planning EM kangbura kilinga hem ke dampen juno dak phirangkia phan karbogalam thi social media long kijum prubajok West Karbing Long District Press Club hin pen pinrem pen sodak akang sai ki pijia phan ke hang kadolo La Sophie Karbing Long Autonomous Council ke chali CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan panong si Hamren Karbing Long Autonomous Council Branch Secretariat along OSD arideng pinpuralo sidami pajodamlo Bonda thangna rakang sai kideng kavedera jok kidam tang phai kuni ni phai korangar kebani hamphanga song jesemet KSA Hamren Regional Committee Kongchun Bang Prosonto Ingti KSA Hamren Head Branch Amaipu Timothy Rongpi Anparta Longri Krehini Sar Habe Amai along Abidi Sar Habe Pi Habe Riso Seng Teron Penta EM Kangbura Kiling Aphan Pinrem Si CEM Dr. Tuliram Rong Hang Aphan Kachuning Ripen Arpu Ke Than Bek Ji Aphan Chuning Ripon Rangke Tumpan Jurudak so milita julong lo na sila so bangken itu machin dan bangken itu macong kan tu long ini kan kita me lang li abang tu lah so bangken itu cokke tapi alang li Rangke Tumke berta cala kepejithang atum tapi alang li kerap singgenang ye poros same alang li labang su kipu junudak alang tu me ukruponti pu arlo do song alang li pu bangken la cokke sinilihin menta ikulong li beda Alang tumpan, alang li pan pinrem lo, tapi alang li ke IM dan setame non ke dubom ke cari bom. Sa Tuliram Rong hang CM ke hepe apa anda dili. Cuni lo alang li pan ke IM pen pisuli pusi nilin pen cuni. Pinangan kiong dung media abang pubang pitumpan la son lang enjoy pipe la pen extremist terrorist pugi pubang ke la ke chok chepilo la pen la son abang pu tumpan mana Karbi yang long media jod kali asam media saya alang lipan bang la so karju katu gue bang mana pekom sosial media long abang alang lipan pekom chat segini mana alang liputak news itu topik pedana news la son kalau alang lipan pudat kali lo kapre bang pupan la son media tuman kilang selet media tuman kang ton kapre mondai bang alang lipan tuteli masih media pen mana stop check abang EM kangbura kiling kangri kangkrang pen pherangtia phan Kalili kanang langki pudun ke EM kiling asang hosi a order dorsi ke mimi lopusi KSA Hamren Head Branch amai pu Timothy Rongpi pen jong pon lapen anparta phirangke tumaphan ok tumprana songmate terrorist bu kipudam abangke ningkang samse nayang thuklo jongsi EM kiling asang ho phan arpu pen pasun se pulote kache songasai kideng along nitu chitodunji puta lamthei chapaklang pon ahok pera bangke Pudam lo pulte terak me melam lo labang ke alang li nut Karbing Long Autonomous Council long man peng ke do EM pinak nasi alang li kupine pu normal ahutsi alang thangthe choche junje ahutsi alang kaninge puson te komat ne kupine akechok che komat ne apherang ke tum ke claim aning ke dog dunde halason ke do koksi alang laso intention ke pensi kaningje ma puili tum mat hadame sita alang kangri kangkrang pena bangke labang ke nili ninge kang tung bang lake aot adur si ke memelo busini ke direct ninge tung ate lahai ke kache panang alam kali pherang ke pulotang is a four pillar of democracy lake itum dip thai ave beng thai ve lake itum constitutional law masih ketok ang media pulote lake itum democracy law four pillar pulote halaphan man ki pininge bang ke nang sot lapena hoklo pherang ke tumta non itum Karbing Long along same pherang ke chingthur piglo thala sulong indut bahini ke chok che dui mene sita abang pu hansi alang li punang ya polo sita pherang ke tum
extremis ason arlo asong tumason pukipu bangke lake nili hin kamat hadera bangke lake ningkang samse nai ang tek posipulo atheke pherangke tum aja kongke methang logo lapen ke alang litu makam ke rat asai pen hampang along litu kupi akisung kupi ake mesi ke mahala hai ke pacheta ka kam hamren pen Daniel inghi karbeng long lai Kedam tang phai kuni ni phai coroner ke bani ASDC asong pen mithang hemalong ASDC KSA KNC atum chingrum si Delhi rong sopia long aduya hoy puthak kachingki chingwai dama puthak pherang kya mai kangni Bangso pherang kya mai long ASDC CC pachithang chun bang Daniel Teron pen pherang kya thingno ke pachini pona tingki kedam tang phai kuni ni phai Chriser ke bani ASDC KSA la pen KNC atum pen chelangsi Karbiang long aduya hoy kacherai komji aphan Delhi rong sopia long damsi Home Minister Amit Shah aphan panongsi Central Minister Sarbananda Sanual apen MP Horen Singh Beredeng pinpura lo pipa jodamlo labangso phi Karbiang long pen Meghalaya ahoy mukro long alam ki klang labangso lam kia long Karlitang Bidya Singh lekhe Forest Home Guard apran damnang lo lasi Karbiang long aduya hoy long an kirai kompami ji aphan ka chuningria lo pipa jodamlo La pen non ke wangji mati jonga chekloni phai kepani aduya hoy puthak chingki chingwai pami ji aphan Home Minister Amit Shah aphan chetong damji busi pherang kya maya long ningje pon la se tare ser kepa ni le tum babu la pen lang so phang na le to phang lo le thang thang lo to ma le to di dan ji para la se hadak Union Home Minister aphan lo to appointment and bomo se la Mugru West Karbiang long Mugru dai siap na tu masih ni le tu Sonowal kan immediately ni tu cetong dah Sonowal ke home minister ni kata setelah Akram dan Assam chief minister kadang ya problem kecini tangan alang lagi dua hot chief minister klaim hotan ni le tu cetong dah kan memorandum talang dengan ibom lapan alang li all party meeting penini lahaya kipata for border isu putar nilai tu makan apa nilai tu cetong tu. Lapan isi ke alang lagi BJP yang bok, ini North East ancot kali All India long kali ini. Dan pulau tu alang lagi central government apa report kipi apa pramu jadi, pada medar ketek apa pramu jadi langsung sini itu kamatan. Lasi lahai kandu ke kamatan lasi Sonowal lapan nilai tu cetong. Lapan ini Karbiang long IMP Horen Singh alang li ada si dukong kasi alang li patan ni tu cetong rakyat kasi ni tu joint delegation tu aso program program ni ali dak Sonowal pen pipi ni man tu lam pen kacing ki alam mang dak tu press tu long tu anpar ka memorandum mang gitu alam nam tu isi bangke latum forest Kiem tak mereka yang tu, lalu ni tu kita bangke, la forest kiem mereka kaya tak tutup cikim tu ni, immediate, lapan ke dah masih border post bitu. News report Karbiang long live. Korkanthi constituency ke parlo longtrok alem satum chingrum si ke thomangdeng inter Korkanthi Lambs football championship surhini rank kora hini ke pathu padopon bangso long tekelangjun Lambs satum pen ke hayanong e kachepalong pon ke damtang phai kuni ni phai ingkora troxiani Korkanthi constituency ke parlo longtrok alem salong chingrum si samilangso mini stadium along arnisia farman inter Korkanthi Lambs football championship ke pathu pon Bangso ke pathu long aluhi sarpo man pen Karbiang long autonomous council chairman Raju Tiso chetong donsi manpeng aluhi man pen SO Firu Singti Korkanthi BJP mondolamai pudolo ingti samilangso town committee chairman Robinson Rongpia tum pen danglok pinnangan manpeng ke dobang phobang phetum chetong don Bangso ke pathu long Korkanthi constituency ke parlo longtrok lem satum laki Tekelangjun cooperative lambs Dentaghat lambs Taklongkam lambs samilangso lambs Phongbirik lambs lapen langlokso lambs atumang bongsi pathu ponlo ke pathu bom pen angdung kiti an kachepale dun lake tekelangjun lambs lapen phongbirik lambs atumang bongsi pathu ponlo bonta tekelangjun lambs atum ke thek muchora jo gol hini pen tekelangjun lambs atum ke hayanong e chepalong ponlo bangso ke pathu ke pado 50 met
alang litum akemang pon lake korkanthi constituency ke parlo kedo an alem satumang bong ningi si kedo thekji lapen kachipachini seroi ji aphan anparta football ke pathu anso se kapachi hungpen RD ki pipon ji aphan akemang pensi bangso ke pathu padopon lo pusi thanpon lapen bangso ke pathu ke bang jilang aningkana bangki langlok solong si padopon ji puta thanpon surihini ra 2022 aningkan apang kenili tumsi tekelang jun lem so pensi hai pon lo ninga rong pal tekelang lapen teke bang jilang usi tamni tumun an bol ipon ala dengan pendem sa khela bang dengke thom an khela pon lo tasi mone bang ka ko tum la lem chok ching wai pensi kodak tang pat thik pone hala so hu tamni tum benenga son ta thake hai chapa hai pon ji phansi bol ipon ji lapen ninga rong pat piglo benenga teng sik hai cheng lama ni tu benenga ing dengke thom khela dat pe na bang ke peneng tekelang jun bang first lo ka hai jun korkanthi constituency ke parlo long trokalem sa long kaching room pen bangso ke pathu ke pado ponthek aputhak aluhi sarpo man pen kachetong dun karbiang long autonomous council chairman Raju Tiso hin pen kachoro pajirpon lapen la anso se ke pathu anat kangthur ponji aphan korkanthi constituency ke parlo alem stina tumta amithang ahawara long kedo football club atuma phan kachera chitodunji pota than pachin tekang ipona mangge atau mulai itu isi ala abona bapa kusana akapathu hibi pen gede mata nama dia mono wiki medo man pen nama itu kunji kun sini lingkar mata nama apalagi nili men isi ke cuning kita padol lem satu mana kana ini lem stin lem stok atau mata nili isi ke cuning kita padol mangke alang itu mihin pen isi si bakat tim ini jongjung wiki medo mana room pen tim sana pen alang itu Padahal so tim itu man dapat kilo puluh persen pon asate anso sisi osma tu ma udah cari dia pan betul betul cari pan mau bantai celung maksudnya ni dengan mata tak boleh selang itu perlu ilmu jenis mengelang selang itu jongjung dapat hunang pola pente alang itu lem satu hin dan untuk sponsor dun si tim selam lo boleh tang dia hala ubi gini itu kepatun yang rumah wasai Dong mukak pen sem singing ti karbiang long live. Tang te pinya Adap Abirta ke lapuan si kang tonik lo.